Yes, kumakamani ke bethunana engomeni emnandi kakhulu ethi Coffee Mvoba likhaya lami isuka pha ku Youngster the vocalist ke bethunana umfana seqamathi indoda enkulu. Awurathi ke bethunana kudala sibona pha kumakhasi ezonxibelelwano befundini pha ku Facebook into bamba nonke kudala niulindile fondini isikhululo seni Coffee Mvoba FM Youth Waves ke bethunana yiyo ke bethunana isondela kuni ke bethunana ngolhlobo. Igama lami ke akhona kamboqela ke bethunana ke bambe ngazo zozibini pha ku senior producer yami into kaMphumelelo fondini uZimba. Niyawazi mosa amazimba mhlawumbe abantu abatsha bawazi amazimba izinto ezincinci kakhulu kodwa ke apha ukuthi ke bethunana isenior yethu ke bethunana producer ke into kaZimba ke bethunana ke namhlanje ke bethunana ndihamba indoda ke bethunana xa sisondeza isikhululo seni Coffee Mvoba FM Youth Wave ke bethunana ndihamba nosisiza bethunana lapha eCamvama into kaBongi uBlack Sikhausha ke fondini apha kubaphulaphula into ngawena fondini ungubani kabantu ngumabani mhlambi ke hey bazongena basha you'll never know. All right bandibuleleni bami ngazo zozibini kuwe ke ikhonto esibulisele kubaphulaphuli beCoffee Mvoba FM Youth Waves isikhululo singunqa phambili Tobazana ye radio lena tyankazi ye radio inkosazana yamazwe moya the queen of the airwaves kubonke Black Kelo sithi chuncembe nawe xa imizuzu imithathu emva kwensimbi yeshumi elinenye sikubulise ke mphulaphula isitsho kuwe sithi siyakwamkela Coffee Mvoba FM Youth Waves utsho kanjalo ke bethunana 10 minutes after the hour 11 ke bethunana siqala ke mozulu ke bethunana pha Coffee Mvoba neziphaluka 27 degrees ke bethunana imvula isilindelanga ke namhlanje fone zokhona kodwa itsizane pha emveni kwemine ezawuba khona ke bethunana namhlanje ke sithi ke bethunana masisondele kudala abantu bebuza bafundini pha kulamakhasi zonxibelelwano fondini ntomba hayibo kanti nide ithini into yenu ke sizake sive ke nani nisondele nive into baba sizaniphatha kanjani inkqubo yethu zihamba kanjani ke bethunana ke emntaka Blacks kakubaxelele ke ntombi mani into baba bazasifumana kanjani okwangoku. Alright siyafumaneka kumakhasi ethu onxibelelwano pha ku Facebook wethu kanti na ku YouTube ke ungablibali kaloku naye uTikTok sawuthi chuna babaphulaphuli emahlubi echamama eWoodhouse bethuna sana waqala kude funa ukuthi ngaqala bakumagqala kunjalo mhlawumbe khona lento nayo pha emahlubi you never know yasazi into esinjalo ke sana nomvele ndoyiki ke utsho kanjalo ke bethunana ke inyana ngenyana sesifoneka pha ku YouTube ke bethunana ukhangela nje igama lithi Coffee Mvoba FM Youth Waves ke bethunana pha ku TikTok siyafumaneka ke bethunana yabazi ke abantu ke ngobangacinga bayi baba ngumcimbi wekhonde naye ke bethunana ufikile kanye ke bethunana ku Coffee Mvoba FM Youth Waves ke bethunana ke amaxesha ke nawo nizomanya nowaba ke bethunana ke andihambi ndodwa ke pha Khosheni ikhona nayo indoda enkulu pha uyona umntaka Ciko napha into kaMsuthu fondino ayabonga naye ke pha ukhona ke pha emva ke pha ke umuntu asekhaya ke bethunana ngokusiza uhamba ke ngonani ke ngosiye pha evenklini sibuye ke ngosinthele qabaqaba ke bethunana into bamba inkqubo zethu zohamba kanjani uzifumana kanjani ke ngabani ixesha ke ngoku dango ke kanjalo ke bethunana siphindele kwephi ngomlanela ingoma zalaba zininzi kalozana ndiziva ngathi namhlanje ndisemathandweni how about sifune nje uSimbi mhlawumbe asitsho ngo we were here besilapha yena esana awulibahle bethunana nenails hayi ngiyabona sisuka ku Valentine's ke bethunana sisuka na ku weekend enkulu ibinkulu ndasa very all right ke bethunana Valentine's utsho kamani ke bethunana akamnandi azoba kubethwa babi ke bethunana mhlawumbe ukhombe usicacisela kodwa ke bethunana ke phasi sizawulinda ke comments na pha ku Facebook ke bethunana ke pha na ku YouTube sibone into abantu ba singaqhuba njani ke unani ke kamani ke bawethu ke sizawubaleka ke siye pha ke ingoma ibicele ke nguNtaka Blacks ke bethunana into mbendala iyazazi ke zingoma zothanda kanti sichani ke mna yazi sichani kufuneka uzichanile because I mean you are still youth uyabona nawe mosidila ngezinto zabantu abatsha wena utsho kanjalo ke ixesha bethunana ke imizuzu mithandathu emva kwensimbi yeshumi nanye ke bethunana ke masike siqale sitsibe pha evenklini. It's a lovey-dovey special khawusondele kunene nawe uzazibonela apha eKing Hardware uzazifumanela ikiriva mfonini encanca nge-399.99 uzafumanela fonini new dance super paint yonke intlobo zekhala yafumaneka njenge-249.99 ungayenzi impazamo yoshare ceramic tile plain ivory njenge-149 ungayilibali block stainer nge-899 ndizokonwabiswa kukubona beKing Hardware mfonini ufikile uphuma uxakekile siyabulela.